Sieqv Naix gorngv dorngc mingh, Sieqv Naix. Wuov Ih Guangv nyei dorn gorngv oix wuov Meix Siouc nyei fu'jueiv yietc zungv oix faaux daaih caux ninh mbuo. Ok, norm ziangh hoc yie gorngv joux waac lengc jeiv bun mbuo wuov ih zanc mv deix i dauh domh mienh bun daaih nyei fu'jueiv oc. Meih mbuo i dauh fu'jueiv hnangv mienh gorngv nor, wuov maaih maengc mbuo seix zeiv haih buatc i dauh maa i dauh die. Mbuo cingx daaih wuov duqv gapv zunv ih zanc yiem norm ziangh hoc. Jouh wangc caux jouh nyaam faaux naaiv oc. Liuz wuov mbuo yiem naaiv mingh, meih nyei die meih maa mbuo norm ziangh hoc naaiv yie mbuo yaac mv gaengh taux ninh mbuo gorngv duqv maaih cing-baeqc. Liuz mbuo mv gaengh haih heuc aa die aa maa, mv baac mbuo gunv heuc jienv ndaangc. Liuz gorngv wuov yiem naaiv mingh mv lauh, yie mbuo mv bun gorngv maaih yie mbuo hlaax nyieqc lungh ndiev. Yie mbuo tengx ninh mbuo caangh laangh horpc daaih bun ninh mbuo gorngv i dauh oix zoux dongh wuov mbuo nyei domh mienh, mbuo heuc die maa duqv oc. Yiem naaiv mingh mbuo maiv gorngv zeiz meih nyei die, mv zeiz meih nyei die, meih mbuo yaac oix zuqc hnamv, mv zeiz meih nyei maa, mbuo yaac oix zuqc hnamv mbuo nyei die maa dongh naaiv oc. Dongh ih zanc haih zoux mbuo ndeic mv deix i dauh. Liuz yiem naaiv mingh wuov mbuo zeiz ninh mbuo nyei fu'jueiv mingh haaix ndau zoux haaix nyungc, gorngv duqv nyanc duqv hopv, mbuo yaac jangx ninh mbuo i dauh. Mbuo cien maa mbuo yaac oix zuqc hnamv, mbuo nyei cien die dauh mbuo yaac zuqc hnamv. Mbuo maaih wuov i dauh die maaih i dauh maa yiem norm ziangh hoc oc. Okay, to get everybody face, to get everybody's in the picture for your family. So this is a really good time, good moment. I know this all of you, it's spend a lot of time, a lot of money, a lot of, you know, idea to support, to make this event coming to be happen. And we are so proud to be coming here. Hlo fai, buatc ninh mbuo maaih norm nyei gorngv hnyouv gapv jienv, mbuo hoqc taux naaiv 60 hnyangx ziepc zaangv i dauh gapv jienv, kuv hnoi kuv ziangh hoc haic, longx haic nyei. Mbuo dorng jaa yietc liuz, yietc liuz kuh yiem, yiem naaiv mingh deic hoc, mbuo nyei hmuangv yietc liuz hnamv doic, hnamv guaav fun guaav faqv, mbuo fu'jueiv i bung zungv hnamv, i bung fu'jueiv, i bung muoz-doic, haaix bung yaac mbuo cingx daaih gapv jienv zoux yietc norm biauv nyei mienh muoz. Yietc liuz hnamv doic yietc liuz oc, yietc liuz dorng jaa yietc liuz longx, yietc liuz njien-youh mingh deic oc, mbuo i dauh i hmuangv, hlo fai mbuo nyei ครอบครัว oc, yietc zungv. Ok oc, wuov nyei kaiv nauz aac, nyei dangh meih faaux jiex daaih borqv mbuo doqc nyei lorqc, maux fienx mingh deic, mv baac before naaic ninh mbuo gorngv maaih nzung oc, maaih i diuh nzung bun ninh mbuo nyei maa nyei yietc diuh nzung. Nzengc Ih Guangv nyei fu'jueiv daaih naaiv nqaang fangx. Guangv nyei, Su Buv ni? Su Buv aac? Mv buatc Naaiv Guangv caux Samson. Naaiv Guangv ni? Nzunc wuov, Ih Guangv nyei fu'jueiv faaux nzengc daaih nor, wuov Meix Siouc nyei Jouh Wangc, wuov nyei Cin Wangc, Nyingv Wangc. Ih zanc wuov aav norm baan mbuo deix faaux daaih caux ninh mbuo yiem dangh norm dorngx oc, mbuo fu'jueiv yietc zungv yie oix mbuo gapv jienv doic norm ziangh hoc bun mienh camv buatc daaih. iPad is the only thing that matters. This is my grandma's iPad, okay? I got you, I got you. Me and you, okay? Grandma, coordinator. Grandma, get in the picture. Grandma! birthday to you. May all your dreams come true. Treasures will come to you, and in everything that you